warahmatullahi wabarakatuh, guys. Wah, apa kabar nih? Udah tahun 2021 aja ya. Semoga di tahun ini bisa lebih baik dari tahun sebelumnya. Amin. Pastinya itu doa kita bersama ya. Kali ini aku lagi keluar Sabtu 16 Januari 2021. Di Korea tahun ini suhunya saat winter bener-bener gila, sampai minus 17. Jadi minggu yang lalu itu salju lumayan tinggi curah turunnya. Ini adalah jalur sepeda dari rumah menuju Pasar Yongin. Karena suhu bagus, jadi banyak dimanfaatin buat JJS oleh sebagian orang-orang Korea. Jalan-jalan sore. Di sebelah sana itu ada sungai. Cuma saking dinginnya airnya jadi es. Udah jadi tempat bermain anak-anak aja kan ya sungainya. Lumayan gratis. Jadi guys, hari ini aku nggak goes bareng juga sama teman-teman, melainkan hari ini ada misinya yaitu berburu sepeda, berburu road bike. Road bike apa yang mau diambil hari ini? Ikuti video ini sampai akhir, jangan di skip. Oke, see you nanti. Sekarang masih di perjalanan ke lokasi buat ketemu sama orang Korea. Oke, sekarang udah di tempat lokasi ketemuan, yaitu di stasiun Gihong. Cuma ini orangnya nunggu di pintu berapa ya? Coba kita telepon dulu ya. 네, 여보세요. 사장님, 제가 도착했어요. 사장님이 지금 사출구요, 맞아요? 오케이. 잠깐만요. 네. Oke, setelah melakukan COD
dan transaksi akhirnya dapat juga sepeda yang diburu di awal tahun ini, sepeda Giant Propel Advance 1 2019. Kondisi masih oke, frame masih 98% masih bagus, tidak ada yang crack, lecet pun hanya lecet-lecet biasa, nggak ada yang menonjol lecetnya, 98% masih mulus. Lalu ini ada beberapa minus. Yang pertama itu di bagian shifter biasa lecet, jatuh bego. Kanan kiri semua, kanan kiri lecet tipis-tipis lah, wajar gitu. Lalu yang kedua itu ada masalah di bagian crank. Ini oleh si penjualnya itu karena ada lecet, jadi sama dia dicat warna hitam, dipikir hitamnya bakal sama, bakal nyatu dengan warna cranknya, tapi ternyata warnanya ini hitamnya hitam agak sedikit tebal, sedangkan cranknya itu hitamnya hitam dok, jadi kelihatan beda gitu. Tapi nggak ada masalah sih, overall masih bagus juga gitu. Ini dia Giant Propel. Teknis penggeraknya pakai Ultegra R8000 depan belakang, shifter juga pakai Ultegra R8000. Hanya brake depan belakang dia pakai dari Giant bawaan biasa seperti ini. Mantap sepeda ini, jadi udah dicoba juga, nggak ada masalah, semua masih oke. Belum ada yang di-upgrade, semua masih ori. Mantap jiwa, keren. Oke, setelah kita COD, sekarang saatnya menuju terminal untuk mengirim sepeda ini kepada yang bersangkutan. Karena sebenarnya yang beli ini bukan saya, yang beli itu adalah Mas Agung Bio. Karena beliau ada di Ciangbon, jauh dari lokasi si penjual. Jadi Mas Agung minta ke saya untuk mengambilkan. Nggak apa-apa, yang penting jadi konten. Langsung aja kita antar ke Terminal Suwon, langsung dikirim sore ini pakai bis menuju Ciangbon. Kiri, kita menuju Terminal Suwon untuk pengiriman sepeda menggunakan jasa bis antar kota, guys. Size-nya kebesaran sih. Ini size M, aku pakai size S. Ada bis berangkat jam 5.20, tapi ini kayaknya nggak keburu. Ini udah setengah 6 ini. Ada lagi jam 8. Kayaknya yang jam 8 ini sepeda bakal berangkat. Sampai terminal.